Sesuai dengan tema Natal tahun ini, tahun 2023, kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi, Lukas 2 ayat 14. Dan subtema Natal, mari memuliakan Allah di dalam kehidupan kita dan pekerjaan, agar damai sejahteranya menyertai kehidupan kita. Saya selaku pimpinan HKBP Serpong Resort Serpong beserta seluruh para halado HKBP Serpong mengajak Amang Inang, Naposo Bulung, remaja dan sekolah minggu untuk menyambut sukacita kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus dengan turut ambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan apel, ibadah dan perayaan Natal serta Tahun Baru 2024 yang telah dipersiapkan oleh Panitia Natal. Dalam menyambut perayaan Natal ini, mari kita menghayati makna kelahiran Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Mari kita belajar untuk mengasihi dan mengampuni sesama seperti yang telah dilakukan oleh Yesus Kristus. Banyak orang gagal tentu karena tidak andalkan Tuhan. Mari kita sambut Natal, semoga jangan hanya hiburan. Selamat Hari Natal dan menyambut Tahun Baru. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Horas, Amang Inang dan seluruh jemaat di HKBP Serpong, Panitia Natal tahun ini telah menyiapkan rangkaian kegiatan berupa ibadah di setiap minggu Advent, ibadah Natal 24, 25, dan 26 Desember, serta ibadah akhir tahun, serta ibadah awal tahun atau tahun baru di 1 Januari 2024. Panitia Natal bersama para halado dan pendeta di HKBP Serpong akan mengunjungi jemaat-jemaat untuk menyerahkan bakti Natal sebagai bentuk kepedulian gereja terhadap jemaat yang membutuhkan. Untuk itu, Amang Inang, kami berharap dukungan dari seluruh jemaat melalui week masing-masing untuk berpartisipasi.
Maria matoktong hita di bagasan Tuhan ay nunga jupang haluam muna. Marlas ni roha mahamuna di bagasa pakirimon asa martua hamu. Laho manomu-nomu ari hatutubu ni Kristus si paluai. Tapagalak matolu lilin Advent. Songon tanda las ni rohata. Di guarima lilin Advent na patuluhonon, lilin lasni roha, na marlapatan. Toktong mamarlas ni roha akahalak na marpakirimon. Ay sanelehon ni Jahubado, aka na pinarsita ni rohana. Ala nunga galak lilin Advent na patuluhon, hupasahat hamima. Selamat Advent, madihita saluhutna. Selamat Advent, pinuji Maribata. Atong tapuji ma tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 30 ayat sada doho tolu paruak mah korbangan i.
Marhite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia. Na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Endehon hamuma debata. Puji hamuma goar na. Palendes hamuma dalan ibana. Namarhureta diha longonan. Jahoba do goarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ajar hormat Tuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamatami, asa hutanda hami hatuon nami nasian hoi, pargugui hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasa poda nalipe, setogihon mahami di akka dalanmu. Asa hutanda hami ho, hanguluan nami, manang mangulu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede, nomor 20 ayat 2 dohot 5, o Yesus Tuhan nami. Tatangihon mapatik ni debata, imana tersurat di patik palimahon, sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martua ho, jalaleleng mangulu di tanona ni lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonomhon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manako, patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon, hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham, dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu, ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita, sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoi mahami, mangulahon na humbarto patini. Amen. Tapuji matuhanta, marede mahita sian buku ede nomor 410 sada ayat sada dohot tolu nang pe rara dosamu.
roti madosata nagodang i, tu ado pani debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalana bonar. Parasi jala patalup ni roha jalana basar doho. Saya marpakulaki maroham midahami. Dibain i, saya sesama sude dosa nami. Dang adongna hu pangasahon hami. Dukon ni asi ni roham. Hati goran na pina tupani anakmu. Dona hu pangasahon hami tujolom. Dibahen i, pasonang jala apuli mahami. Akana hinopkop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songon sitong na mangoluaw, nina Tuhan Jehovah, tung na solomo dorohaku mida hamatean ni perjahat, nalomo dorohaku mida hamumulak ni perjahati, tumadikon dalana, asa mangulu ibana, hasa ngapon madidibata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 500 tolu ayat sada doho 2 nalo jaho o dongake. Tatangihon mahata ni debata, ima turpuk epistel di minggu sadarion. Ima nata surat di sada Samuel bidu 2 ayat sada rodi 10. Dungi martang yang masihana ni nama. Marolop-olop marohaku mida Jahoba, tibul dota duku di bagasan Jahoba,
Nahirtap situtudo pamangaku, dopak akka musuku, umbahen nalas rohakku di pangurupion mi. Dangadong nagalia dusun Jawa, ay dangadong dukon niyo, jalan dangadong katamabatuan dukon di debataku. Unang saydat dati hamu, manenga-nengahon hagijangon. Unang ruar hata jukat sian pamangan muna. Ay Jahoba do debata napuna akka parbinotoan, jala ibana dumasing akka pambahenan. Marpunggolan dosior di ubalang, jalan marpos hatorangan doakan naung mandate. Akka nalobian nasay laon, laudo macari di si panganon. Jala akka narapar hian marlangge-langge, pola tubuhan anak pitu nahol, hian manuirus boti si toropna anak hian. Jahoba na manulu dohot na panguluhon. Ibana patuaton tuban motoru dohot pangkonse. Jahoba do nambabain pogos, dot mambain mamora, ibana do paijurhon, laos ibana patibulhon muse. Ibana pahehean sian orbu, alam na terjekolian, jalan dipatimbul na posisi sian kamu, laut pulang-pulang ni akna sangap. Jalan ditukupon, Abang sama ulun diawat tuan sida. Jahoba do napuna akau jahan di tanah om, jala dia pojok di atas nas yang anon. Saya naramotan na dopat ni akka naniasianna. Alai, saya paeren do pernah do di bagasan haholomon yang go akka perjati. Ai dada binani hagogon sadiri marhuaso bawa. Saya natudu do bahen Jahoba alak akka na mga ibana. Makuling rongkur na di banua gitsa di atas nasida. Jahoba mamum akka kukulikan oso. Jala lehonon na namamayon kerajaan. Jala patimbulon na Sultan Ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amin. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede, nomor 530 ayat sada dohok 2, nani hirim na sailaon. Jesus
hati dakon maha porseotai, songon nahinati dakon ni dongata saha porseaon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu nastadusan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba nasasadai, imana tubuhon si Maria, nagabega sang yang tondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido Tuhan ta, natu mau na bernit, di panghuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hayu pinar silang. Na tua tu banua turu, na mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surko, lau hundus tu siamun di bata Jahoba, amanai parguna sohatu dosan di sima ibana, lau mangulu do namate. Au porsea di tundi parbadia, jala adung sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogo daging ni halak na mate, dohot hangoluan nasora sudah. Amin. Kor puji-pujian sian wik betani. Maaf, kor puji-pujian sian wik Efrata, peganglah tanganku.
Tatangihon ma tikting di minggu ta sadarion dohot tangiang pangondianon. Parhalado HKBP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagas ta ganup marsada-sada. Lau suhut ma pasaton nami sian parhalado. Selamat ulang tahun turuas ni Huria, nama ulang tahun ari hatu tubuh, dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhat tamahita saluhutna. Sada, goar ni minggu ta ima minggu apen patuluhon. Sadarion minggu 17 Desember 2020 masuk mahita tiu minggu apen patuluhon. Apen lapatanna paima haroroni Yesus Kristus pa dua halion. Topik minggu on ima Mariaya do todiku mida debata jiwaku memuliakan Tuhan. 2. Berita habut ni roha. Di hari Kamis 14 Desember 2020 nunga dialap tuhata inang Lianita Bonita Boru Sinaga tutup umur 43 tahun. Nama kabaluhon amang anggiat mangapul panggabian. Tinggal di Jalan Aztek Raya, Jombang, Lengkong Gudang Timur, RT 01 RW 04, nomor 20, Serpong, masuk Wik Sion. Tatangnya koma asa diapuli tuhata sude keluarga. Tolu, keluarga nai baru. Keluarga nai baru di HKBP Serpong. Keluarga Okto Libra Silaban Inang Marisa Silvia Widianingsi Boru Girsang, nomor register 0 sada masuk Wik Betel. Papaton ibadah dohot pasahaton si palas niroha. Sadarion Minggu 17 Desember 2020 pukul 10.00 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Naeng dipatu pama pasahaton si palas niroha tu parhalado, seksi-seksi, guru sekolah minggu manang GSM, pendamping remaja manang PDR, song leader, tim informatika dan komunikasi atau TIK. Dohot ina nababalu, ulau non dibuhai dohot ibadah. 5. Donor darah. Seksi Kesehatan HKBP Serpong naing patupa ulaon donor darah sadarion. Minggu 17 Desember 2020 pukul 0.30 sahat pukul 10.00 WIB. Ulaunon tapatupa marhite pangurupion ni Palang Merah Indonesia manang PMI Rangkas Bitung. Dia karuas na naing madohoti ulaon donor daraon, boima menghubungi koordinator tim kesehatan Dr. Riris Boru Tarihoran, nomor HP 08 sada tolu 800 tolu 572 sada. Onom. Parjamita di parmingguan pukul 08.00 WIB. Parjamita di minggu sadarion di parmingguan pukul 08.00 WIB. Ima Pendeta John Cristo Naibaho, Ketua Balitbang HKBP. 7. Gladi bersih Pesta Natal. Panitia Natal 2020 mangotang sude ruas dohot parhalado na mengisi acara ibadah di Natal umum 24 Desember, dohot ibadah Natal Ari Paduahon 26 Desember 2020 asarade madohoti gladi bersih nanaeng dipatupa di hari Rabu 20 Desember 2020 pukul 10.00 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Di parade panitia do konsumsi makan malam narade mulai pukul 10.00 WIB. Walu ibadah sekolah minggu dohot remaja.
Ibadah minggu sekolah minggu Parpudi di tahun 2020 tolu dipatupa di minggu 10 Desember 2020 tolu. Ibadah sekolah minggu tahun 2024 dibuka hari Minggu 4 Februari 2024. Ibadah minggu remaja Parpudi di tahun 2020 tolu dipatupa di hari Minggu 3 Desember 2020 tolu. Ibadah remaja tahun 2024 dibuka di hari Minggu 10 Sada Februari 2024. Gereja manosoi asa sudedak dana sekolah minggu dohot remaja mar minggu dohot na tua-tuana. Sia. Partikian permingguan rangkaian Natal 2020 tolu dohot tahun baru 2024 HKBP Serpong. Partikian permingguan rangkaian Natal dohot tahun baru di HKBP Serpong boi mataida di warta lengkap. Nanang disagihon di WA Group Week masing-masing. Songodon ma partikian permingguan rangkaian Natal 24, 25, 26, 31 Desember 2020 tolu doho tahun baru sada Januari 2024. Sada Minggu 24 Desember 2020 tolu pukul 16.00 ibadah perjolo malam Natal marbahasa Indonesia. Jam 10.00 ibadah paduahon malam Natal marbahasa Batak. 2. Senin 25 Desember 2020 tolu 07.00 ibadah sada pesta Natal perjolo dohot perjamuan kudus marbahasa Indonesia. Jam 10.00 ibadah paduahon pesta Natal perjolo dohot perjamuan kudus marbahasa Batak. Jam 10.00 ibadah patuluhon pesta Natal perjolo dohot perjamuan kudus bahasa Indonesia. Selasa 26 Desember 2020 tolu 08.00 Christmas Carol Ima Nadilayani Pendeta dohot Parhalado HKBP Serpong. Jam 20 ibadah pesta Natal paduahon bahasa Batak. 4. Minggu 31 Desember 2020 tolu 10.00 ibadah akhir tahun Parpunguan Budari ujung tahun bahasa Batak. 5. Senin 01 Januari 2024 masuk pukul 00.00 ibadah tahun baru bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. 10. Kartu ruas online. Gereja manosoi sudah ruas nih HKBP Serpong asa humato mangaptipton kartu ruas online. Marhite kartu ruas online sudah ruas boi patureho data keluarga dohot mangija status pelian bulan marhite online. Hatorangan nomapit boi mataida di titing naung disagihon di grup WA grup tiap week. 10 sada. Kegiatan-kegiatan HKBP Serpong yang sedang dan akan berlangsung. Perayaan Natal Sekolah Minggu HKBP Serpong 2020 tolu horong 2. Ima SD Kalasada 2 tolu dipatupa di hari Minggu 10 Desember 2020 tolu pukul 10 tolu 30 saat pukul 16.00 WIB. Pesta Natal Hau Perempuan HKBP Serpong nang dipatupa di hari Jumat 22 Desember 2020 tolu pukul 17.00 WIB. Padidion Nabadia nang dipatupa di hari Minggu 31 Desember 2020 tolu pukul 08.00 WIB. Akasyarat laho madohotisa boi mata jaha di titing naong disagihon. Songonima suara ni titing sadarion hatorangan no mapit taringot tu akka berita titing dohot titing parhepengon boi mataida di titing naung disagihon di WA Group Week masing-masing. Tapa sadaro hatta
martangiang mahita. Puji-pujion mah usombahon rohanami tuho Tuhan di arianon. Marningo dohami. Asi dohot pangaramotionmu di hami. Dina sa mingguon diloko do di hami hahipason. Boy hami Tuhan mengulat siulon nami na maragami. Di bagasan hasehaton dohot las ni roha. Ope Tuhan, marningo do hami di mingguon. Di pataruho do hami tujurom na badion. Neng mamuji pasangapon guarmu, marhite ede puji-pujian. Mangidu hami sian uduk ni rohanami Tuhan. Jalo may gabi guap na khusus, tau sangap di guarmu na badiay. Tuhan di arianon, ajari patau mahami Tuhan para di rohanami, asa di bagasan las ni rohana Maria iya, lamanomu harorom padua halihon. Ay ido pinangidom sian hami. Dada sere dohot perak. Alay holan roha na yasabindo. Diariano Tuhan martangiyang dohami. Ima diaka jemaatmu. Na baru berduka ima keluarga ni amang anggiat panggabian. Pargugoy ma keluarga na tinggal hon ni inang lianita bona burisnaga. O manaman nukuli rohana sida. Unang sa tuki rohana sida Tuhan. Alaya sa margogo manasida mga dopi si taunon na pinasahatmu tu keluarga nasida. Suang songoni Tuhan, diruwas na baru. Keluarga okto silaban inang Marisa. Bay manasida gabi jemaat na bertumbuh di Huriamon. Jalan na ulo gabi prasidohot melayani di Huriam. Sesuai dohot talenta na pinasamu tunasida. Tuhan, di harianon huwa kami do di bagas tangyang nami. Sude anak kon ni Huriam. Na marsikola sian SD sahat na kuliah. Mangido hami sian uduk dohot seret miroha. Leon gogo dohot habis tarot tu nasida. Asa boy matuhadi ikuti nasida sude akta persiajaran nasida. Jalo boy nasida mendapat nilai na denggan. Jalo boy sikop lulus di tikina. Dia nak ni Huriam na mga luli perkarejuan. O matuhan na patuduhon di dia nasida lau dapat karejo. Sesuai dohot kemampuan ni anak ni Huriam. Nang songoni di anak ni Huriam na pay masirokap mitordina. Mangidu hami tuhat tuho. O manapatuduhon sirokap ni nasida. Ima akka na poso na mabiyar midaho. Ang giat marhite-hite Tuhan. Lam di boto nasida pa jod dirina. Jala madok mulyate tuho. Jala boy marhite marlas ni roha tutu keluarga nasida. Nang songon itu di akka keluarga. Na paima para nakono Tuhan. Pasu-pasu rahim ni akka ina. Nasihol Tuhan paima tunas di keluarga. Papos rohan nasida, muloro nasida mangido tuho, say na lehono mudo. Suang songoni di akka na tutua nami akka janda. Leon hai pason do gajang ni umur tu nasida. Asa tohong buhay nasida marlas ni roha di hari natalon. Nang songoni Tuhan, jemaatmu natongon di bagas parsahiton. Di jabu, manang di rumah sakit. Daw ni mapantun tatang nasida Tuhan. Jala pasu-pasu maoba na pangan nasida. Ang giap may mabuan hamalumon. Tu pamatang ni akka jemaat muna di bagasan ng parsahiton. Si horo hanami, boy mo si hamirap mamuji pasangap pengguarmu di jorom nabadiyaon. Suang songon ni Tuhan, huwag kami do di bagas tangyang nami. Jemaatmu na bergumul, baik na kehilangan pekerjaan, manang masalah ekonomi, manang permasalahan na dong diadopi sa tikyon. Leo pakirimo tu nasida, jala pergugui,
Pasu-pasu Tuhan nasida, asa tong posrohana, jalaleo mapengharapan tu nasida, boy dosikop sudena gabelas ni roha. Satu kinay Tuhan, bigyan namin ba barita na uli, nalaw pinasahat ni amang padita, amang rajiun na baban, pasu-pasu aman namyon, asaboy di pasahat duhot denggan. Jalahami pe jemaat na ubegesa, ajari hami mga tusi dohot mangulahon, di parang lumiton ni ngulu nami. Boy suwan hatami di roha nami, ganu marsada-sada. Nang diaryo nun hubuak kami do di bagas tangyang nami Tuhan. Ihima pemimpin negara nami sian presiden, sahat pemimpin terendah, pasu-pasu Tuhan nasida, asabuy mabir nasida, jala berbisuk sebagai pemimpin, asabuy seunang negara namion, dinalaw menghadapi pilkada, asabuy di bagasan hadamion, padaw hagut turut Tuhan, naboy memecah belah negara namion. Alau buoy mardame sonang, marlas ni roha, jala terpilit ma pemimpin na dumenggan. Omma tangiang elelet nami, upasatami, walan marhite Tuhan Yesus Kristus si kopami, jala si paluahami, martangiak kami tuho. Amin. Kor puji-pujian sian wik betani in moment like this.
Tapuji matuhata, marede mahita, sian buku ede nomor 45 ayat 1 dohot 2, Hosiana anak ni Raja David. Narasi Advent Patuluhon. Marolop-olop manomu Tuhan Marlas ni roha mahamu toktong di bagasan Tuhan Ainunga jupang haluon muna. Marlas ni roha mahamuna di bagasan pakirimon. Asa martua hamu. Laho manomu nomu. Ari hatu tubuh ni Kristus si palua Marlas ni roha, jala marolop-olop mahita, manomu nomu Tuhan Gog di Jehovah do tanoon rodi isina. Portibion dohot pangisina. Ay ibana do paujak kosa di atas ni akalaut. Jala dipahot di atas ni akka batang aik. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon. Marnida sada panodang na bolon. Bisar do sada panodang di akka na mangingani tano lingguman ni hamatian. Dungi ruarma sada tunas sian tukoni si esai. Jalamar parbue sada tubis na tubu sian uratna. Songgop do tuau toti ni Tuhan Jehovah. Ala naung minyahan ni Jehovah au mamaritahon barita nauli tuhalak na dangol. Marsuruau pauli-uli halak parrohana bojok. Manitikon haluaon tuhalak na tarhurung. Dohot tuhalak na tarate buhani hurungan. Alai anggoho ale Bethlehem Efrata, mamemetu dohonian anggo tungpola jujurot tu akahuta maribu-ribu di Juda. Hape siakodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroanna sian nahinan, sian aka ari narobi saleleng-lelengna. Maria situtu maho ale borusion, marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho, partigor ibana jala si parmonang, na serep do rohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Balgama ibana muse gowarondo ibana anak ni natumimbuli. Lehonon ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan nado poparan ni si Jakob saliling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nai.
asadang adong haluaon di bagasan manang ise na asing, aidang adong goar na asing ditoro ni langit di lehon tu jolma, parhiteat ta tu haluaon. Say burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho, tuppal hangoluani. Tapuji matuhata, marede mahita sian buku ede nomor 500 siapulu sada, ayat sada dohok 2, boru Sion. Dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana manga ramoti aka ate-ate nang pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata nagabe turpuk jamita di mingguta sadarion, imana di enet sian Evangelium Lukas bidu sada, mamuka may siyan ayat 46, mangujungi may di ayat 55. Lukas bidusada ayat 46, ro di ayat 55, songonoma dido disi. Dipatibul rohaku do Tuhani, Maria do todik kumida debata si palua au, ay ditatap do haetehon ni naposonaon, parhatuaon maahu olat nion marsudut-sudut. Ai habalgau do dibahe pargogoi tuau nabadia do goarnai. Ai marsudut-sudut do asini rohana mida akan nama kabiari ibana, hagogo do diula tangan nai, dipaserakod do aka nagijang marroha. Akan nagogoi dipaijur do sian habang sanasida dipabaki do aka namemet. Nadenggad dipasuksuk ibana tu aka namale jala aka nalubian hian rumardo dipalaho. Dipainu do Israel naposonai marningot asini rohana. Mangihuton bagabagana na tuaka oputa
tu si Abraham dohot tu poparan na saliling leleng na. Ima sahat ni turpuki. Hudutima majaha dihita di bagasan teks bahasa Indonesia di dalam Injil Lukas pasal yang pertama ayat 46 sampai ayat yang ke-55. Jiwaku memuliakan Tuhan dan hatiku bergembira karena Allah juru selamatku, sebab Ia telah memperhatikan kerendahan hamba-Nya. Sesungguhnya mulai dari sekarang segala keturunan akan menyebut aku berbahagia, karena Yang Maha Kuasa telah melakukan perbuatan-perbuatan besar kepadaku, dan namanya adalah kudus. Dan rahmat-Nya turun-temurun atas orang yang takut akan Dia. Ia memperlihatkan kuasa-Nya dengan perbuatan tangan-Nya, dan mencerai-beraikan orang-orang yang congkak hatinya. Ia menurunkan orang-orang yang berkuasa dari tahtanya dan meninggikan orang-orang yang rendah. Ia melimpahkan segala yang baik kepada orang yang lapar dan menyuruh orang yang kaya pergi dengan tangan hampa. Ia menolong Israel hamba-Nya karena Ia mengingat rahmat-Nya, seperti yang dijanjikannya kepada nenek moyang kita, kepada Abraham dan keturunannya untuk selama-lamanya. Ima sahat ni turpuki. Hurian itu hatana hina holongat di bagasan Kristus Yesus molo marpungu dua halak paropuan, totu di bagasan parpunguan nai boido makatai hatai di bagasan waktu naliling, mulai makatai sian na secara berita yang umum, satu berita na sangat personal. Jela boido marujung diaka parjupangani, boido marujung diaka pakatayoni, molosongon istilah saunari, sian hata nama rehe-rehe, gabesa tu nama kata hata jolma. Apalagi misalnya rupani disada lingkungan, manang disada luat, misalnya adong marupani berita sada berita yang berkaitan dengan seorang anak perempuan, katakanlah misalnya MBA, hamil di luar nikah. Itorodo ina nasada nama BG baritai roso coba ida. Adong neneng si hata ata. Alai holan hata dihita do odain. Atar jojo do tong hola taulah honate. Hola tuhodo hupa buah odain rupani. Bahkan di dalam perjumpaan itu ternyata mulai dari hal yang membicarakan hal-hal yang umum, bahkan membicarakan yang biasa diperdengarkan orang, sampai masalah yang detail. Ketika dua orang perempuan berbicara, totubui doi sampai menyangkut kepada hal yang sangat personal. Totu moloido sada kenyataan, moloido sada gambaran di tonga-tonga ni ngoluniaka na porsea. Kita mari melihat di dalam teks khotbah kita pada hari ini, ternyata perjumpaan dua perempuan yang namanya sering disebut di dalam Alkitab Maria dan Elizabeth merupakan satu perjumpaan yang ditimbulkan dari kegelisahan yang dihadapi oleh seorang perempuan muda, yaitu Maria. Seorang perempuan yang sudah lama menikah, tetapi dia dia mandul di dalam kehidupannya. Jadi bagasan perjumpaan nasidai, mereka berbicara, mereka membicarakan tentang apa yang mereka alami, membicarakan tentang apa yang terjadi di dalam dua kehidupan perempuan yang muda dan yang setengah tua tersebut, menjadi satu perbincangan yang ternyata perbincangan itu menyangkut hal yang begitu personal yang sedang mereka hadapi di dalam kehidupannya.
Siapakah mereka di dalam perbincangan tersebut? Yang pertama sekali mari kita lihat Elisabet yang menerima mukjizat Tuhan, yang dia sudah divonis, dia dikatakan seorang perempuan yang mandul, ternyata di dalam usianya yang tidak lagi begitu muda, Tuhan menganugerahi, Tuhan memberikan mukjizatnya melalui kehamilan, melalui anak yang dikandung oleh Elisabet, yaitu Yohanes Pembaptis. Dan Maria sebagai perempuan yang muda, yang dalam zaman itu seorang perempuan yang muda, yang tiba-tiba firman Tuhan melalui malaikatnya berkata kepada seorang perempuan muda itu, engkau akan mengandung dari rohnya Allah. Engkau akan melahirkan juru selamat dan engkau akan menamai dia Yesus. Berita yang sangat viral ini, berita yang sangat mengagetkan ini, menjadikan dia gelisah dan bertanya-tanya di dalam kehidupannya. Oleh karena itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari, di dalam teks yang lain, ternyata ketika kedua perempuan ini juga di dalam perjumpaan mereka yang selanjutnya, bayi yang mereka kandung, Yohanes yang di dalam kandungan Elisabet, Yesus yang di dalam kandungan Maria, ternyata juga kegirangan di dalam puji-pujian kepada Allah itu sendiri. Bapak, Ibu, Saudara-saudari, di tengah-tengah gereja kita Protestan HKBP secara khusus, tentu saja jarang sekali kita mendalami bagaimana teologi Mariologi di tengah-tengah gereja. Alai molo di huriata dongata nadi saping tahun, ada teologi, ada pemahaman bagaimana Maria itu ditekankan di dalam satu perayaan di dalam liturgi gereja. Alai anggo dihita di Protestan molo tumpe disinggung si Maria. Alai dang nagabe si Mariai, nagabe odola di bagasan pemberitaan itu, tetapi tetap dia Yesus. Oleh karena itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari, di bagasan mingguon, di pataru dohita tu bagasan perbincangan dua perempuan tadi yang menjadi satu puji-pujian yang sebiasa dilakukan dan juga disebut sebagai satu perayaan magnifikan di tengah-tengah gereja. Puji-pujian yang indah yang didasarkan karena pengalaman yang secara personal. Hal itulah yang kita lihat di dalam teks perjanjian lama di dalam epistel kita tadi. Bahwa hal yang senada, puji-pujian yang dilakukan oleh seorang perempuan yang bernama Hana, bagaimana Allah yang luar biasa itu juga menjadi Allah yang senantiasa hadir dan bertindak adil di dalam kehidupan umat Israel. Hal itulah yang senantiasa menyatakan bagaimana Maria di dalam magnifikan yang dia lontarkan, yang dia utarakan, apa yang membuat Maria memuji Allah sedemikian indah, bahwa dia benar-benar mensyukuri perbuatan Allah. Tuhan sedang bekerja melalui diri perempuan muda dan yang setengah tua tersebut. Dalam hal pujian yang dia nyatakan, dia mengenal akan keberadaannya. Dia mengenal akan statusnya sebagai perempuan di tengah-tengah masyarakat waktu itu. Waktu di bagasanon boido idota molo mundur hita sautik tu sejarah ni bangsot tabang sobata. Molo dipartikian akan aparjolo molo tuaka ianakon paropuan molo hola tamat SMA, manang tamat SMP, molo saya dipangido,
Bapak Oma melanjut mau kuliah. Itu sada do alusnya tua hatop. Dang pola, ibotom masih kola. Ai gadiso doan noko tu margani halak. Pari ni halak do molo jagoho, pari ni margani na asing do nagabe, pati boom. Adong mamuse ungkapan toema, sia kudo doro, idahan. Nian molo tung pesonari sia rice cooker, ya, mungkin ngajarang kita menabdahudo nate. Gambaran ini menyatakan bahwa status sosial, status di tengah-tengah masyarakat, perbedaan antara jenis kelamin perempuan dan laki-laki sangat begitu terasa di zamannya Maria dan Elizabeth. Hal inilah yang mengancam, hal inilah yang tentu saja menjadi satu suasana yang gelap yang dihadapi. Kepada siapakah dia mengadu ketika berita yang disampaikan oleh malaikat itu kepada Maria menjadi satu berita yang begitu membuat dia gusar. Ya, bui marupani tabayakon mulu misal naburuta tiba-tiba ro padohan manang rosa da tendakan namasa songon tusi Marion. Ya, itor bodoh rupani tortabuat sordak ngijabui, mungkin tak pukul, mungkin kita memarahi dia. Oleh karena itu hal yang sama yang ternyata diperlihatkan oleh teks kita, bahwa Maria yang mengenal keberadaannya di tengah-tengah umat, di tengah-tengah masyarakat sosial pada saat itu. Magnifikan Maria yang sangat terkenal ini, ternyata dia kembali mengisahkan perbuatan Allah. Di dalam pujian yang dia lakukan, lalu Maria mengatakan, dia berkata, dia memuji kepada Allah, jiwaku memuliakan Tuhan. Hal yang mau kita lihat di dalam teks khotbah kita di pada hari ini, kita diingatkan kembali yang pertama sekali bahwa seorang perempuan yang muda di dalam perjumpaannya dengan Elizabeth, hal yang mau dinyatakan pertama sekali bagaimana Maria itu melakukan reformasi moral di dalam penggambaran yang boleh kita maknai di dalam ayat yang ke-51. Ia memperlihatkan kuasanya dengan perbuatan tangannya dan mencerai-beraikan orang-orang yang congkak hatinya. Akahalak namar gijang niroha, orang-orang yang congkak adalah orang-orang yang ternyata merasa dirinya paling benar. Orang-orang yang merasa dirinya paling hebat secara khusus diklasifikasikan kepada para pemimpin-pemimpin, kepada para kaum laki-laki yang tidak memberi porsi terhadap suara-suara perempuan. Hal itu diperlihatkan bahwa kuasa Allah yang dia kenal itu dengan perbuatan tangannya sendiri, dia akan mencerai-beraikan kecongkakan itu dan merubahnya, menurunkannya dari kekuasaan yang sedang dia pangku. Hal itulah yang menyatakan ternyata orang-orang yang congkak di dalam pengakuan, di dalam magnifikan Maria seperti ini, tentu saja yang dicerai-beraikan Allah itu adalah bahwa mereka tidak lagi memiliki pegangan hidup. Mereka tidak lagi memiliki apa-apa di dalam kehidupannya. Amsal 29 yang tentu saja menjadi sumber dari magnifikan Hana di dalam perjanjian lama, dikatakan Amsal 29 ayat 23, keangkuhan merendahkan orang, tetapi orang yang rendah hati menerima pujian. Oleh karena itu dengan sederhana kita memaknai bahwa kekristenan kita sebagai orang-orang percaya di dalam kehidupan yang sekarang
gereja kita kekristenan itu adalah kuburan bagi semua kecongkakan tadi. Kekristenan itu adalah bagian yang menjadi tempat mematikan keangkuhan di dalam kehidupan umat manusia. Hal itu ya yang menyatakan di tengah-tengah kehidupan kita yang namanya berhadapan dengan tindakan Allah. Allah yang menurunkan orang-orang yang berkuasa dari tahtanya dan meninggikan orang-orang yang rendah dan melimpahkan segala yang baik kepada orang-orang yang termarginalkan tadi. Hal itu menjadi satu kesaksian. Bagaimana bagian yang kedua yang dilakukan Maria melalui ayat yang ke-52, revolusi sosial, revolusi struktural yang dilakukan oleh Allah, ternyata itu juga terjadi di dalam kehidupan umat pada saat itu. Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, kekuasaan orang-orang hebat, kekuasaan orang-orang yang congkak hatinya ketika mereka berkuasa di hadapan Allah, ternyata itu tidaklah bertahan. Mari kita bandingkan Bapak, Ibu, Saudara-saudari dengan raja yang berkuasa, dengan Herodes, seorang pemimpin yang ternyata ketika Herodes menganggap dirinya sama dengan Tuhan, ketika menganggap dirinya seorang yang harus disanjung dihormati, pada saatnya Tuhan menampar dia, bahkan dia sampai mati. Bagaimana dengan Raja Nebukadnezar? Raja Nebukadnezar, dia juga Tuhan menurunkan dia dari tahtanya dan membuat dia menjadi gila. Bahkan dia menjadi gila seperti binatang selama 7 tahun. Gambaran-gambaran para pemimpin-pemimpin di zaman Maria melantunkan magnifikannya. Itulah yang Tuhan kerjakan, itulah yang Tuhan lakukan kepada orang-orang yang berkuasa, yang ternyata di dalam kekuasaannya tidak memberi ruang terhadap suara-suara dari orang-orang yang kecil. Tetapi sebaliknya, Amang Inang, bahwa Alkitab dengan tegas menjelaskan orang-orang yang rendah seperti Maria, orang-orang yang rendah seperti Elizabeth, orang-orang yang di dalam kawanan perempuan sekalipun tidak diperhitungkan bahwa dia adalah Akaina Nahol yang mandul. Ternyata dalam orang-orang kecil itu, dalam orang-orang yang tidak diperhitungkan itu, kesanalah Allah melakukan karyanya. Bagi mereka lah Allah melakukan, mewujud nyatakan kerajaan Allah di tengah-tengah dunia itu sendiri. Hal itulah yang juga menjadi mengubah dunia ini. Hal itulah juga yang menjadi mengubah cara berpikir orang. Tentu saja di tengah-tengah kehidupan kita, bahwa di dalam zaman Maria, orang yang miskin, orang yang lemah, tentu saja mereka miskin bukan karena tidak bekerja, tetapi karena kesempatan masuk di dalam struktural kekuasaan itu, mereka tidak diperhitungkan. Mereka tidak memiliki akses terhadap di mana mereka juga harus memperjuangkan kehidupannya. Tang pola ditangihon akka suara di paropua. Oleh karena itu Bapak, Ibu, Saudara-saudari, bagaimana kita memahami khotbah ini di dalam konteks kita yang sekarang. Bahwa bagi Allah yang kita kenal, bagi Dia yang kita sedang nantikan itu sangat mudah bagi Allah memutarbalikkan dari yang kaya kepada yang miskin dan sebaliknya dari yang miskin menjadi kaya.
Hal yang sederhananya kita sudah melalui zaman kopi. Kita sudah bisa melihat contoh-contoh yang begitu secara kasat mata bisa kita lihat. Orang yang tinggi hati, bagaimana dia di dalam hal kehidupan itu. Allah yang bertindak itu juga adalah Allah yang berkarya. 2 Korintus 8 ayat 9. Rasul Paulus mengatakan kepada kita, karena kamu telah mengenal kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus, bahwa Ia yang oleh karena kamu menjadi miskin, sekalipun Ia kaya, supaya kamu menjadi kaya oleh karena kemiskinan dari Allah itu sendiri. Bapak, Ibu, Saudara-saudari, bahwa Rasul Paulus memahami hal ini di tengah-tengah perkembangan sejarah gereja. Rasul Paulus juga dengan tegas mengatakan bahwa firman yang diperdengarkan di tengah-tengah kehidupan kita, firman yang menjadi penyelamat bagi setiap orang-orang yang kecil dan berhati benar, firman itu juga akan menjadi satu dorongan yang menyemangati kita di dalam kehidupan yang sekarang. Totu dang pola songon najoloibe. Ya, ketika dia memiliki anak perempuan, ketika dia brilian, ketika dia bisa menjadi seorang yang begitu besar di dalam kehidupannya, mari dukung. Unang pola adong beka luar hata, toy maju ibu tomam maju. Dan adong bedi jamat toson nari noni, di hakaristeno. Tentu saja peranan kehadiran perempuan-perempuan di tengah-tengah gereja juga. Totu boido idau taun, totu molotaleo namanginang kesempatan tuak kaparopuan. Kita bisa lihat ya bagaimana persentase sintua perempuan dan sintua laki-laki di gereja kita ini. Molotaleo seda ulaun tuak kasitua ina, do lebih dumenggan sian pengamatan nami daripada situa laki-laki. Bagaimana dengan begitu terjadi di tengah-tengah kehidupan gereja? Ternyata ketika dia menjadi seorang perempuan di dalam kerendahan hatinya, di dalam di dalam magnifikan, di dalam puji-pujian yang dia nyatakan, saya bergerak do aka paropuan, melakukan sesuatu yang digerakkan oleh hati. Molo aka situa ama, aka bawa, saya jodoh huto-huto dorangi. Itu tahe, anggo inarohakku. Itu tahe, itu tahe amang manalu. Anggo inarohakku, napikiraku. Nah, alai molo akaina do menurut yang saya rasakan. Kalau disipi ngabe berbeda dangi. Alana bolosian sedi gender, para kaum laki-laki akan merasa dirinya hebat ketika dia bisa melogikakan semuanya, bahkan melogikakan kehamilan Maria dan Elizabeth. Alai anggo kaparopuan si dua alakon borha do sian songo dia do pakilala anna songo dia do nadihilala ibana pabahenan ni debata do napa sauton saluhutna lomo ni rohani debata di bagasan ngoluna, bukan karena pikirannya, bukan karena gogonya, alai marhite Allah yang menceritakan perbuatannya kepada Maria dan juga kepada Elizabeth adalah Allah yang sama juga, yang senantiasa berbicara kepada kita. Alani di bagasani taida mamusia kamanginang sisi na asing. Bagaimana juga peranan perempuan di tengah-tengah kehidupan kita. Bagaimana juga peranan orang-orang yang kecil di tengah-tengah kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya di tengah-tengah hidup kita bergereja. Firman Tuhan hari ini setidaknya menguatkan kita, menguatkan pengharapan kita. Terkadang kita merasa di dalam kehidupan yang sekarang, ai dia madamang, saya tahu 2 tahun saya songo-songo dope huilala. Saya lalap dope met ekonomiku. Dang boy dope au menyuarakan sesuatu di tengah-tengah kehidupan itu sendiri.
Bahkan mungkin ada bapak-bapak ketika pekerjaan istrinya lebih hebat, mungkin dia merasa minder. No. Unang ko ni. Sarupa do dia dopan ni debata, bahkan para kaum laki-laki, perempuan-perempuan di dalam pencatatan Alkitab, totu ido nang napapergogoi kon kita, supaya ketika kita mengingat, ketika kita merayakan kehidupan ini, kita juga akan senantiasa bahwa karya Allah yang begitu luar biasa, itulah yang senantiasa juga menjadi kita kisahkan ulang. Kepada siapa? Molo tiki merkumpul kita, molo tiki pajupang kita, dohot akabestita, ceritakanlah perbuatan Allah di dalam kehidupanmu. Unak pola ceritahon pad di tanda beban, dohot hahurangan. Tetapi perbuatan Allah yang kau ceritakan kepada orang-orang di mana ketika kita melakukan perjumpaan-perjumpaan di tengah-tengah hidup kita yang sekarang, totu di pataridahon mai merhite biar mida Jehovah. Hal ini tentu saja kembali kita melihat contoh-contoh di tengah-tengah kehidupan kita. Orang-orang yang hebat yang kita kenal di dalam kehidupan yang sekarang. Di tengah-tengah negara kita Indonesia ini, bahkan di tengah-tengah gereja kita. Molo seita selidiki akan nahebati, akaparopuan nahebati, tulatar belakang sejarah keluargana, godang doi napinaborhat ni hapogoson. Godang doi napinaborhat ni hahaciton sietobaan. Sahat tu sommangarato tarpasu-pasu di pasu-pasu debata ulona gabe magodang ibana memiliki kekuasaan, memiliki harta yang banyak di dalam hidup yang sekarang. Alai sada na naing pataridahono ni debata. Naing masaluhu nai biar mida Jehovah jala sai totong di bagasan toruk ni roha. Ido halobian ni akan aporsea, ido halobian ni akan aporsea di tonga-tonga ni parngoluon, songo dia petipo ni jabatan na, di tonga-tonga ni negara, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni akaulaon na humaliang, sikap kerendahan hati menjadi satu ciri khas yang ternyata Allah yang menolong umat Israel, Allah yang menolong, Allah yang berjanji kepada Abraham. Dia adalah masih Allah yang sama, yang kepadanya kita juga sekarang mengabdi, yang kepadanya kita juga sekarang berseru di dalam puji-pujian kita. Kemuliaan hanya bagi perbuatan-perbuatan Allah. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, karena kita adalah orang-orang yang diselamatkan oleh Allah. Totu di barigasan ima, di pataridahon ma, Allah yang memperlihatkan kuasanya. Totu di pakirimon nasi songonido kita mengulu. Lambat atau cepat, tentu saja iman kita, pengharapan kita juga akan senantiasa memperlihatkan Allah akan memberikan kuasanya. Allah akan mewujud nyatakan apa yang dijanjikannya di tengah-tengah hidup kita orang-orang yang percaya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan rohanami di hodi hatam na mamakulingi hami di bagasan minggu sadarion. Diat penna patoluhonon ditogi hokodo hami ale Tuhan marnida ngoluni ina Maria dohot Elizabeth natotong menyemangati hami, natotong mapergugui ho kami, asa ngulu nami pe ali Tuhan, huidahami mas songon ngulu na pinasupasum, ngulu nagok pasu-pasu na siakoy. Ajari hami ali Tuhan, maka muliatehon saluhu na denggan nibasam, pabahenammu di bagasan ngulu nami. Pasu-pasu maali Tuhan terlumobi aka paropuan di tonga-tonga ni huriamon aka ina namanagam haroroni aka ianakon
di tengah-tengah ni keluarga. Pasu-pasu ale Tuhan bortian nasida. Pasu-pasu ma ale Tuhan keluarga na pinasupasumi. Asa marhite saluhu nai pos rohanami makiri pami lehonom mudoy ale Tuhan ditikina diganup nasidabe. Saluhu na ale Tuhan aka proses pengubatan pe na diulahon nasida. Dalam nasida laho mewujudkan aka pasu-pasumi. Pasu-pasu mayale Tuhan. Dongani nasida. Leho gogo, leho bisuk. Unang luas nasida ali Tuhan madire di saluhu na aka namasa di tonga-tonga ni parnguluan nasida. Alani ali Tuhan pakulinya manasida di bagasan saluhu na gulmit ni ngulu nasida. Asa marhite ali Tuhan marlas ni roha hami mamuji-muji ho di bagasan ngulu nami. Upasahat kami mali Tuhan ngulu nami nang aka pakirimon nami tu bagasan pangaramo tiomu. Tupama yali Tuhan hobar tu asi dohot holong ni roham. Marhiti Yesus Kristus si hokop jala si palua hami martangya kami tuho. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 43 laos tapasahat ma peliata. Hamu parohai
tapasahat ma peliata tu harajau ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masyan na nilehon mi tu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaunmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami para si roha, hasangapon hamuliao doho puji-pujian madiho, rodi saleleng nileleng na. Mauliate maroha nami diho ala ni asi ni roham, dohot holong ni roham. Ay disuruh hodo anak muna sasadai, asa malua na ginonggo mamu siad dosa nabi. Namarlas ni roha dohami nuaing di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatarna, tuliat portibion, ale Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangului, pinuji maho ala ni asi ni roham, ala di patuturho dirim, gabe saur ho tuhami, jolma nalea, asa malua akan na pinilit musiad dosa nabi, marlas ni roha dohami nuaing, jala mauliate rohanami, marningot harorom mangibati hami, saitopot mahuriam jala pature maibahe inganamu, bongoti marohanami, parbadiay jala patiur masaluhu nai, marhite-hite soddang ni barita nauli, asa hobas hami paimahon ari harorom nasangapi, say pasu-pasu ma namanggongom dohot hami, dohot saluhut raja ni halak karisten, say soddangi majala pasu-pasu masaluhu padita, guru huria, situa, evangelis, dohot akan napaturehon namarsahit, asa margogo na sida mangaramoti huriam, say sungguli mahami na tuhamubao ni roha na tutu, apuli maakan namarsak, urupi maakan natargogot dohot namarsahit, say patiur maaka lakani nalahomate, asa torang roha na manopot hasonangani, say topot madongan nami na dihahulomon, pabicar mabarita na uli tunasida, asa lam tabba akan naporsea, dohot na pasangapon ho, diari harorom na sangapi. Amen. Ali amanami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say roma harajaunmu, say sauk malomo ni rohab di banwa tongos songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hangoluas siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu siad debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho.
didopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu todim. Amin. Amen. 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 Oh mau ini Natal ya? Iya ya.